Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yallishka sábado wacha ishkayniki panchikilla, Gobierno Provincial marka kamachikmanta Maca Milimpungu ayllu llaktapi hichana yakumanta llankaykunata tukuchishpa yallichirkami. Kay ayllu llaktapa pushakuna riksichirkami tawka watakuna alli hichana yakuta charina yuyaywan watan watan punllan punllan llankaykunata paktachishpa shamushkakuna. Kunan ashtawan kay llankaykunata tukuchishkata rikushpa, chikan chikan uchilla ayllu llaktamanta pushakunaka kushilla pachami markapak apuk mashi panikunata yupaychankuna. Kashna charinkapak nishpaka desde 2011 kallarirkanchik ñukanchik trabajashpa ña proceso estudiokunata ruramushpa ña hichana yakukuna tukuy ayllu makakunaman charipanchik. Chaymantami mashi prefecto Jorgito shuk presupuestota churarka, ña pay ña kunanka ña cumplishka shina rikurinchik. Ñukapaka sinchimi karka, mana tantanakurkanchik ni dirigente, entre dirigencia nima karka, sapa shina shina lucharkanchik. Kununkajun 700 nirkanchik, 350 jurídico llukshishka kan. Kaymi shamunchik Macatapulo, Ucshaloma, Milimpungu, Chuquiraloma, Tugma y La Igualadera, ocho barriomumi kayka rina kan. Bueno, ñukanchik kay mashi prefecto presupuesto churashkamanta kushikuymi kani, o sea, wakin mashikunapish kushikuymi kan, wakin mana entendik mashikunallami mana kushikuy kan, o sea, wakinpika ninakur ñajaman nakurka mana interés, o sea, mana bajiomo familia shina como gente shina, o sea, na yakuta algunos que interés charin. Yakuta charina ñukanchikpa sueño shamushka, yalli dirigentekunamanta pacha luchashpa shamushkanchik, chaymanta ñukanchik runa autoridadkunata charishka kay shina yanapashkamanta ashkata yupaychani. Shinallatik mashi Jorge ña kanpak shimillata ña rimariparka, kay ramaleskuna chay comunidad ukunaman yallinapi kampu makipi sakipanchik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kay Dirección de Fomento Productivo Prefectura marka kamachikmanta llankak mashikuna tantanakuyta charirkami Sikchuskiti Kintikusik ayllu llaktapi vino de mortiño hayak yaku llankanamanta rimankapak. Kay ayllu llaktapak warmikuna riksichirkami ñukanchika watan watan kashna shina llankaykunata paktachishpa shamujushkanchik, kunanka ashtawan kushiyarinchikmi kay llankaykunata ñukanchik markamanta yanapajushkamanta nishpami riksichirkakuna. En nuestra asociación nosotros trabajamos todos los miércoles, trabajamos en mingas, en lo que todo sea necesario, porque nuestras compañeras salimos adelante con todo ellos. Nosotros somos 22 personas. Nosotros queremos sacar en adelante con nuestro esfuerzo, con nuestro sacrificio, porque yo sé que las vecindades de las, de, o sea, de los pueblos también quieren apoyar con los mortiños. Están prestos y listos para venir a dejar aquí en la planta. Nosotros estamos poniendo todavía, aún no tenemos mucho el fomento, o sea que el productivo para nuestra economía, porque nosotros todavía tenemos que trabajar para nosotros poder recibir el presupuesto de nuestro trabajo. El terreno que nosotros tenemos es para la planta que siempre hemos soñado tener. La infraestructura va a dar el señor prefecto Jorgito Guamán. Les un gran saludo a él, parte de nuestra asociación. Si esto va a ser para el futuro de nuestros hijos y bisnietos, y quizás yo para algún día decirles, esto es mi trabajo, esto es mi sufrimiento, porque hemos luchado de sol a sol, en aguas, en lluvia, en lo que sea. Nosotros hemos trabajado para poder salir en adelante. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Gobierno Provincial marka kamachikmanta Salcedo kiti Quilajalo ayllu llaktapi hichana yaku llankaykunamanta tukuchishpa yallichirkami. Kay ayllu llaktapi chusku patsak mashi panikuna 120 hectáreas tarpuy allpakunapi yakukunata hichashpa mutsurinkunami. Kay llankaykunata tukuchishpaka sumak raymi tushuykunatapash paktachirkami. Llaktapa pushakuna markapak apukta yupaycharkami kay yanapaykunata paktachishkamanta. De mi parte, bien agradecido me siento y también el pueblo también está conforme con los trabajos, labores que nosotros estamos realizando por el apoyo de todos ustedes, señores autoridades. A nuestro prefecto provincial de Cotopaxi, de nuestras consideraciones, un saludo muy cordialmente agradeciendo por su visita a nuestra comunidad. Aprovechamos la ocasión para resaltar su valioso apoyo para el revestimiento de los canales de riego. Es un trabajo que ha estado pendiente desde hace muchos años, compañero prefecto, y que gracias a su generosidad y voluntad de trabajo se ha podido realizar. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachikmanta kimsa hatun hichana yakumanta ordenanza kamukunapi killkashpa churanmi. Kay pankakunapika riksichinmi kay sistema Lomies, Canal del Norte, Canal Jiménez Ceballos yakuta chaskin mashipanikuna watan watan pishka dólar kullkikunatami pagashpa katinka nirkami. Chaymantaka yakupak pushak panikuna riksichinmi ashtawan markapak apuk kashna shina llankaykunata paktachikushkamanta ñukanchik ashtawan kay kullkikunata churashunmi ñukanchik ima wakllirishkakunapi yakumanta allichishpa llankankapak nirkakunami. El gobierno provincial de Cotopaxi ahora tiene su misión, su aporte de ir modernizando los sistemas de riego en la provincia de Cotopaxi. 4.800 usuarios, según la ordenanza que hemos conversado, sociabilizado, hemos puesto de acuerdo, así yo entendí, compañeros dirigentes, que van a pagar anualmente 5 dólares. ¿Cuánto recaudamos? A ver, compañeros. 4.800 usuarios. Pero de eso también, compañeros, en la ordenanza está puesta el 50% de personas de tercera edad pagan, no pagan el 100%. Pagan el 50%, compañeras y compañeros. Aquí está la ordenanza, que pueden sacar copias, lean adecuadamente, compañeros, cumplamos nada más, en términos de rubros está hecho así, apegados a la Constitución, apegados a la realidad de la provincia, este va a ser nuestra modalidad de manejo y que ustedes como dirigentes sociabilizar. Si nosotros podemos apoyar a sí mismo una horita con talleres, para que nuestra gente esté informada, nuestra gente que esté capacitado, con conocimiento de causa. Lo apoyamos con nuestros ingenieros, con nuestro director, con nuestros técnicos que podemos apoyar. Un grato placer, un grato motivo para agradecerle al señor prefecto las obras que viene realizando en el sistema del Canal Norte. Ahora ya tenemos la ordenanza para los pagos de nuestros terrenos que tenemos en la misma área regable. Es un bajo costo. Yo personalmente y a nombre de mis compañeros del Canal Norte, yo le agradezco infinitamente, señor prefecto. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Jueves kimsaniki kulla punlla Gobierno Provincial marka kamachikpi hatun tantanakuykunata paktachirkami. Chikan chikan ayllu llaktamanta pushakuna apukuna tantanakurkami kawsay pachamanta yakumanta murukunamanta Cotopaxi markapi tantanakushpa rimankapak. Markapak apuk mashi Jorge Guamán riksichirkami kay tantanakuypi kimsa iñukunamanta llukchirkakunami. Ashtawan comisiones mashipanikuna rimankami ñukanchik murumanta yakumanta kawsay pachamanta 15 punllakunapi tukuchishpami yallichinka nirkami. Aquí, compañeros, vamos a hacer un trabajo coordinado adecuadamente. Proponemos tres comisiones que trabajen. Aquí mismo puedo prestar el local, no hay problema que vengan a trabajar aquí, con tiempos que han planteado. La comisión, la primera comisión, nombre que pongamos, después no hay problema. La primera comisión para acompañar a la Dirección Ambiental en la verificación técnica en los centros de producción brocolera. Segunda comisión que propongo, compañeros, comisión o veeduría, como quiera. Tema de la leche. En eso yo digo, por ejemplo, esté los compañeros de Salcedo a la cabeza coordinando. Nosotros como en Fomento Productivo podemos asesorar, apoyar. Propongo ahí Gerardo Saca de Salcedo, Fomento Productivo del Gobierno Provincial. Tercera comisión, el tema del agua. Ahí, compañeras y compañeros, propongo que nosotros tenemos la Dirección de Riego y Drenaje, acompañamos. Senaguas tiene que asumir, 5 son los que deben hacer, pero ahí es un trabajo más duro y difícil. No es, esta comisión tiene que primerito reunir, hacer la agenda, investigar el inventario, todo, pero 15 días tienen qué actividades han hecho, aquí mismo tienen que presentar. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.